Alors bienvenue sur French HDS. Aujourd'hui je vais vous faire une présentation du Glock 17. N'oubliez pas de souscrire à la chaîne et de mettre un like sous la vidéo. Qui s'avère pour celui-ci être un Glock 17 Moss avec une prédécoupe faite dans la culasse pour pouvoir fixer un optique, ainsi que les différents accessoires qu'on peut facilement trouver sur le marché. Voilà. Là j'ai ramené le Roni, bon, chargeur transparent, silencieux, et un point rouge justement pour le Moss. Alors le Glock 17 est aussi fourni avec la mallette Glock. À l'intérieur de la mallette vous avez le papier de notice en plusieurs langues. Un système, enfin, vous avez aussi tout un système de lavage, donc avec la brosse et la goupille. Voilà. Et quand vous l'achetez, 2 chargeurs vous sont fournis. Alors pour le Glock, là on est sur un Glock Gen 4 17 Moss. Donc là j'ai des, je filme cette partie en fait à la fin de la vidéo, donc c'est pour ça que le point rouge est déjà monté. On reconnaîtra notamment les Gen 4 aux traces, enfin aux grippes de préhension qui se trouvent à l'avant du Glock. Voilà, sur ces grippes de préhension. Le Gen 5 lui ne les a plus. Donc voilà, ça c'est un des points pour le reconnaître. Après il y a d'autres petites choses en plus, mais on a un rail Picatinny à l'avant. On reviendra dessus dans le cours de la vidéo, mais ça peut être très utile pour fixer des accessoires. Ça peut être des points rouges, ça peut être des lumières, tout ce que vous voulez. Le mode tactique est un petit peu dans le vent actuellement. Les organes de visée, donc à l'arrière montés sur queue d'aronde, à l'avant sur vis. Donc là pour moi c'est un petit désavantage de Glock, parce qu'à force de faire du tir, des fois la vis va s'enlever, et donc il faut bien la refixer avec du Loctite, notamment pour pas qu'elle ne bouge. Il y a des grippes de préhension à l'arrière. J'ai rajouté des grippes en fait caoutchouc à l'avant. Ça s'achète sur internet. Si vous voulez savoir où, vous me posez la question en commentaire et je vous répondrai. J'ai pas le lien en tête, mais je peux vous le retrouver. À l'arrière, on peut changer la taille des poignets pour avoir des poignets qui s'adaptent à votre main, mais aussi avec une préhension plus grande à l'arrière pour pouvoir un busque plus grand, pour permettre d'avoir pour certaines personnes plus de grippe. Attention quand vous mettez les busques, vous ne pourrez pas rentrer là-dedans, ça ne rentrera plus. Voilà. Après voilà, vous avez l'éjecteur de chargeur côté gauche, mais il est modifiable, vous pouvez le mettre à gauche ou à droite comme vous le souhaitez. Celui-là c'est un qui est élargi, personnalisé. La clé de démontage, donc pour démonter un Glock, il faut bien qu'il soit percuté. Vous allez appuyer tout simplement sur ces deux boutons là, de chaque côté. Reculer un peu la culasse. Hop là. Et après la culasse part en avant tout simplement. Voilà, là vous pouvez voir donc la détente complète du Glock. Celle-là a été modifiée, hein, c'est une détente match de chez Alpha Précision. Et après le démontage pour le nettoyage classique, voilà. Vous enlevez le ressort, le canon et vous avez tout ici. Sur les Gen 4, l'arrêtoir de culasse il est simplement pour les droitiers, donc pour le pouce de la main droite, rien à gauche. Ce qu'il faut savoir sur les Glock, hein, beaucoup de gens aiment, d'autres un peu moins. Personnellement moi je suis plutôt fan des Glock, mais quand particulièrement on a changé tout le système de détente, qui me sont trop durs d'origine pour moi. Voilà, mais en tout cas il y a une chose qui est sûre, c'est que sur les Glock, tout est personnalisable et ça se trouve quasiment partout. Voilà, personnellement j'ai modifié les différents éléments pour les rendre peut-être plus jolis. Voilà. J'ai aussi modifié tout le système de détente. C'est une détente match de chez Alpha Précision que j'ai monté dessus. Voilà, mais après la personnalisation des Glock se fait très bien. Vous avez tout ce qu'il faut sur internet. Vous avez même quelques partenaires de Team Glock France là, que vous pouvez trouver sur les groupes Facebook. Très intéressant par contre, c'est le nombre d'accessoires qu'on peut y fixer sur les Glock.
Par exemple sur mes chargeurs, j'ai fait monter j'ai monté tout simplement des talons de chargeur en aluminium. Ceux-là sont de chez Alpha Precision, pour pouvoir en fait alourdir, pour que les chargeurs sortent plus facilement. Mais ça permet aussi de faire des plus 2 dans chaque magasin. Voilà, ça sont des chargeurs de 17, ça permet d'en mettre 19 à l'intérieur du magasin. Donc on reste dans la loi parce qu'aujourd'hui c'est 20 dans les magasins. Ça, bon là il est bleu, je l'ai en rouge, ça permet d'avoir un petit peu de couleur sur ces armes toutes noires. Voilà, donc là aujourd'hui pour s'amuser on va tirer un petit peu de la Geco. J'ai monté une cible de chez de MT Target. Donc c'est un fabricant de cibles métal réactives. Il y a différents choix, etc. Il se base en Dordogne, mais bon, vous pouvez le trouver sur beaucoup de pages sur Facebook. Quelqu'un de très sympa, surtout très compétent et qui connaît son métier. Donc cette cible là, pour info, hein, c'est pour ça que je vais tirer en tout cas je tire qu'à l'arme de poing dessus, mais elle est faite pour les armes de poing. Tout ce qui est R15, etc., c'est à éviter. Pas mal, c'est qu'on peut tirer, quand elle a tiré plein centre, elle a tiré qui tourne, bon là elle n'arrive pas. Voilà. Par rapport au son, alors je sais que tout ce qui est son par exemple, ça ne ressort pas très bien sur la caméra. Là en fait je vais essayer de tirer des cartouches subsoniques, pour vous donner une idée, voilà, c'est des cartouches qui sont, bon, celles sont un poil plus courtes. On est sur du Cellier Bello. Ce sont des cartouches qui sont moins chargées, donc elles vont moins vite. Mais par contre, l'ogive est plus lourde pour avoir la même pression, on va dire, pression équivalente à l'intérieur de l'arme pour permettre le cycle complet de l'arme. On va tirer juste pour voir ce que ça donne. À l'oreille comme ça, je n'entends pas trop de différence. On verra tout à l'heure avec d'autres accessoires. Voilà, donc comme autre accessoire, un accessoire qu'on trouve couramment chez les Glock, ce sont les modérateurs de son, autrement communément appelés silencieux, mais bon. Personnellement, j'en connais pas trop qui sont complètement silencieux. Donc généralement, ils se montent sur un canon fileté. Donc si vous achetez un canon fileté pour votre arme, en tout cas en France, ça sera une catégorie B5 à demander à la préfecture, plus une deuxième catégorie B5 pour le silencieux. Donc ce qui est assez intéressant aujourd'hui, c'est qu'on a une marque autrichienne qui a sorti un silencieux qui se monte elle directement sur le rail du Glock. Voilà, pour vous montrer l'idée. Voilà. Donc ça permet en fait de faire le montage, vous voyez, sans passer la main devant le canon de l'arme. Cela, ça, on serait contre la deuxième règle de sécurité. Voilà. On reste dessous, on est bien fixé, il n'y a pas de risque d'avoir la main qui dérape devant le canon. Voilà. Donc ça permet d'avoir une fixation rapide et pratique sur l'arme. Par exemple, voilà, on va pouvoir tirer un coup ou deux. On repasser au modérateur de son. Voilà, toujours en sécurité. À aucun moment ma main ne passe devant le canon de l'arme. Alors je sais, il y a quelques personnes qui m'ont déjà fait la réflexion, mais en termes de sécurité, moi j'ai pas de souci là-dessus. Le son est largement atténué, en tout cas pour... je sais pas si ça s'entend bien sur la caméra, mais le son est vraiment atténué. Par contre, ce qui est intéressant, c'est vu que l'air est contenu à l'intérieur du silencieux, on a plus de retour de souffle. À un moment où la culasse s'ouvre, on a un retour de souffle qui est plus important. Donc c'est là où on voit que les lunettes sont quand même très intéressantes. Là, je tire à l'extérieur, vous entendez un petit peu le bruit. On va comparer maintenant avec des subsoniques. Et là je tire à l'extérieur de la cible. Voilà. Dans la cible. C'est marrant parce que quand je tire dans le métal, partie grosse, on entend vraiment le son. Par contre, quand j'ai tapé dans la partie qui bouge au-dessus, on n'entend pas l'impact. En tout cas, en termes de son, c'est assez impressionnant. Ça réduit bien la sonorité. Pour prochaine, je vais vous présenter maintenant rapidement le Kitroni.
pour ça, il faut quand même qu'on ait quelques cartouches, sinon c'est pas intéressant. Voilà. Donc ça se présente plié, ça se présente comme ceci. Voilà, on peut déplier la crosse pour avoir une arme qui déjà va être plus longue. Ça permet de transformer un Glock en arme d'épaule. Sur celle-là, j'ai monté un point rouge, bon, qui commence d'ailleurs à fatiguer. Il faudra peut-être que je change la pile. Le montage est très simple. Donc on a un petit bouton ici, on appuie sur le bouton, on recule la pièce, on l'ouvre, et on a ce qui se fixe sur la carcasse du Glock. Vérifie bien que tu es vide. Les stries qui sont présentes, je ne sais pas si ça se voit bien la vidéo là, mais on a des stries qui sont présentes à l'intérieur. Je me mets là. Voilà. On a des stries qui sont présentes à l'intérieur, qui elles vont se fixer sur les stries de l'arme. Ça se met assez rapidement, instinctivement. On rabat la culasse. Ensuite l'arme va tout simplement venir coulisser à l'intérieur. Et on pousse en avant, on entend un petit clic. On peut rabaisser cette pièce là. Un clic aussi. Et l'arme est prête à tirer. Alors, on a des deux côtés en fait la possibilité d'armer la culasse. On a une sécurité, pareil, ambidextre qui permet de ne pas avoir accès à la détente. On a des petits repousse-pouces, bon, on peut les acheter plus grands mais personnellement je vois pas l'intérêt, pour moi ça suffit largement. Un Picatinny au-dessus pour fixer des optiques, c'est ce qu'on a fait. Un Picatinny sur les côtés pour fixer des choses qu'on n'a pas fait. On a à l'avant une pièce qui peut s'enlever pour ici, voilà, pour fixer une lampe qui peut s'acheter directement via la même marque, hein, CA. Et on a à l'avant un range chargeur. Voilà, ça permet d'avoir ceci. Et un autre chargeur va se fixer directement dans l'arme. L'armement se fait par un côté ou par l'autre. Je ne vais pas le refaire, il est armé de chambré. Et ça permet en fait d'avoir une arme qui est beaucoup plus rapide d'acquisition. Elle est bien réglée. Je vais avoir une arme rapide d'acquisition comme une arme d'épaule. Chargeur, on prend le chargeur qui est devant, on l'introduit et on est prêt à partir. On peut aussi travailler sur le double tap. Donc c'est vraiment sympathique. On va enlever, donc pour enlever c'est pareil que le montage. On va appuyer sur le bouton, reculer la petite pièce en plastique, la lever. Ensuite, on va se saisir de l'arme par la crosse, appuyer sur les deux boutons qu'il y a à l'avant, et l'arme va tout simplement venir et sortir de son alvéole. Attention, quand vous le faites, à ce que votre main ne passe pas devant le canon, on ne sait jamais. On vient enlever la partie plastique, on recule la culasse pour vérifier que tout est vide, on pose l'arme et ensuite on peut remettre la partie en plastique pour ranger. On va même éteindre parce qu'il n'y a quasiment plus de batterie. Voilà. Alors pour finir, je vais vous montrer comment fonctionne le kit point rouge. Donc moi j'ai acheté un Viper Red Dot de Vortex en 6 MOA. Alors les MOA, il y a toujours du pour et du contre à choisir. Moi j'ai pris un 6 MOA pour avoir une acquisition plus rapide de la cible. Le point est beaucoup plus gros. Vous avez forcément des MOA qui sont plus petits, certains vont le préférer. Maintenant, voilà, c'est à chacun de voir midi à sa porte. Moi je préfère avoir un point plus gros mais avoir une acquisition plus rapide à courte distance. D'autres vont prévoir des MOA plus petits. Donc un point peut-être plus dur à acquérir. Mais par contre plus de précision dans le tir parce qu'on pourra viser sur des cibles beaucoup plus loin. Voilà, ça c'est chacun qui voit midi à sa porte. Voilà, l'arme est bien vide. On est encore en présence d'un Glock MOS, donc j'ai juste à dévisser doucement les vis qui se trouvent sur la pièce usinée de la culasse à l'arrière. Hop là, une vis, deux vis. Voilà. La pièce du coup, je ne sais pas si ça se voit bien.
Du coup la pièce, on va pouvoir l'enlever tout simplement. Dans la partie, quand vous achetez un Glock MOS, ils vous fournissent 4 petites plaques comme ceci de chez Glock qui permet en fait de s'adapter à la majorité de tous les points rouges que vous pouvez trouver sur le marché. Alors ce qui est intéressant, c'est qu'ici vous avez une sorte de rail qui est prédécoupé, on va dire dans le... Ça se verra mieux là. C'est une sorte de rail qui est prédécoupé dans la carcasse qui correspond au rail qu'on peut trouver sur les pièces qui sont données par Glock. Donc normalement vous ne pouvez pas le mettre à l'envers. Vous fixez ceci. Vous vissez les 2 vis prévues pour. Tout est fourni dans les achats de toute façon. Pour ça bien visser. Il y a la Loctite, normalement Loctite pardon, qui est d'origine sur les vis. Donc c'est très bien, ça permet d'avoir des vis qui ne vont pas se dévisser avec les chocs. Par contre, si vous les enlevez, comme je fais de temps en temps, vous les enlevez, vous les remettez, vous les enlevez, le Loctite va finir par partir. Et il faudra penser à en remettre parce qu'après un jour ou l'autre ça va plus tenir. On va prendre le point rouge, donc ici le Viper de chez Vortex. Il ne s'allume pas parce que la pile est avec moi. Positionnez la pile à l'intérieur. Et vous allez positionner. Vous voyez, là vous avez des petits bouts de métal qui apparaissent, qui correspondent parfaitement au point rouge de chez Vortex. Et hop là. Vous le fixez dessus. Et vous allez ensuite mettre les vis à l'intérieur et les visser. Pensez à bien serrer, hein, parce que là pour le coup il va prendre un peu en termes de choc. Voilà. On voit un peu le point rouge. Ça permet d'avoir une acquisition beaucoup plus rapide. Sécurité avant tout, surtout quand on fait du gong. On est jamais à l'abri d'un ricochet. Et en fait, l'avantage de ce point rouge, donc, c'est de pouvoir tirer avec une acquisition rapide, les 2 yeux ouverts, juste avec l'acquisition. Voilà. En termes de poids, on peut s'attendre à ce qu'il y ait plus de recul parce qu'il y aura plus de poids sur la masse arrière de la culasse. Mais honnêtement, ça ne change pas grand chose. Ça tient très bien. Voilà. Donc pour finir, hein, le Glock est une arme vraiment modifiable à volonté. On peut en faire quasiment ce qu'on veut. C'est pour ça que beaucoup de tireurs l'ont. Attention néanmoins aux jeunes tireurs qui seraient tentés d'en prendre. C'est une arme, en fait, si elle n'est pas préparée en termes de détente, qui n'est pas forcément une bonne arme pour les jeunes tireurs. C'est une arme qui va être très dure, très rêche à tirer, ça gratte un peu au niveau de la détente. Donc ceux qui sont habitués à tirer les détentes, on va dire type militaire, oui, ça va se faire. Mais si vous le faites sur des jeunes tireurs qui n'ont jamais tenu une arme ou quoi que ce soit, bon, ils vont s'amuser, hein, comme tout le monde. Je ne dis pas qu'ils vont sortir du papier, mais ça reste une détente qui est quand même très, très compliquée. Voilà. Maintenant, c'est une arme qui est super parce que le coût est très abordable pour la plupart des gens. Elle est modifiable à volonté, il n'y a pas de... Voilà, vous pouvez faire ce que vous voulez, changer les optiques. Voilà, moi j'ai changé par exemple mes organes de visée. Voilà, sur des visées plutôt militaires, donc orange et devant et derrière. Voilà, tout est complètement modifiable, que ce soit au niveau mécanique ou au niveau esthétique. Voilà. Et comme vous avez pu voir, hein, les accessoires, là j'en ai pris 3, mais parce que je vais pas vous prendre tous les accessoires qui sont pour Glock, et surtout qu'il y en a qui sont hors de prix. Mais voilà, c'est vraiment quelque chose de très customisable comme arme. Écoutez, j'espère que cette vidéo vous aura plu. Encore une fois, n'hésitez pas à souscrire, n'hésitez pas à partager les vidéos, à me faire remonter s'il y a des choses que je dis qui peuvent être peut-être fausses ou mauvaises.
Voilà, en tout cas, je suis à l'écoute. Et surtout, si vous connaissez des armes particulières que vous souhaiteriez voir dans les vidéos, n'hésitez pas à me le demander en commentaire. Je verrai ce que je peux faire.